Амыр-чаа силер бе, эргим хүндүлүг тыва чонум? Че, силер мурнунда бо дээрге Тывада, Республика Тываның Кызыл хоорайындан мен дилежип тур мен. Силер бо дээрге Кызыл хоорайның дугайында бичии кыска домак Сеңгелдиң Дарлаанга чедирип бээрин күзеп тур мен. Эки, мени болза Инга дээр. Мен ам бо үеде Кызыл хоорайда чурттап турар мен. Кызыл хоорай Тыва Республиканың төп хоорайы. Төп хоорайы. Хоорайы дээр. Кызыл болза, Кызылда эң сураглыг чер. Сураглыг чер Азия, Тывада Азияның төвү бар болуп турар. О, Моолда турарда биске ынчап турду-ла. Азияның төвү кудук, акый, Азияның төвү кайда, сен билир сен бе деп кижилер дыка сурап турду. А мен билбес, та кайда деп ынчазам, сен төрээн чуртуң Улуг Тыва деп чериңде Азияның төвү турар деп кижилер ынчап домактанып турган, мындыг ужурлуг турган ийин. Бо Кызыл деп ат, Кызыл ам бо Азияның, Кызыл Улуг Тываның ам центри болуп турар бе бо? Ийе, Кызыл төвү болуп турар. Эң баштайгы хоорай өске черде турган деп дыңнаан мен, ол шын бе? Ындыг бе? Ийе, шын. Ооң ады чүл? Ам төвү, мен болза бодум билирим болза, төвү амгы үеде Тес-Хем кожууннуң Самак-Алтайга турган деп дыңнаан мен. Төвү аңаа турган. Оон ол үеден бээр база ындыг. Ийе, оон өскерлген. Өскерлииш, ынчаш Кызылдың кем дээрге бе? Төвү кайы кожуунга кирип турар бо Кызыл? Кызыл кожуун. Кызыл кожуунга кирип турар бе? Ийе. Дыка ындыг. Өске Тываның кайгамчыктыг чери дээр болза чүү бар? Тываны ам ынчаш сөстен, чаңгыс сөстен ам айтып каар мен деп чарылса. Хөөмейжилери. Тываның хөөмейжилери бар. Хөөмейи-биле сураглыг, алдарлыг болуп турар. Чүгле Россияда-даа эвес, даштыкы чурттарда база тыва хөөмей үнүп турар. Сайзырап турар. Мен интернетке бир Тываның алдарлыг чүвезиниң артистинден кады чугаалашкаш каапканым. Оон ынчаарда бир кижи: «Силер мынчап канчап делегейниң чүвезин иштин кижиниң кады чүве кылып тур силер?» деп айтып турду.